inyigisho ya gatatu igira iti uruhara rw'umukristo mu kumenyesha umwizero muri ekleziya muri bino bihe akoresheje ubuhinga bwa none. Tukaba tubishikirizwa n'umushinga ntahe Gerard Franzima. Ikintu kiriko kiratwicira abana cyane gose citwa Snapchat, murayibona ifise abajene cyane gose gusumba abantu bakuze. Rero iyo page ni page ivuga ko ibintu bikorwa mu ngo, nk'umwana w'umugore nk'umufasoni akagenda agatanga témoignage ingene aryamana n'umugabo, ingene avanga n'umugabo, ingene ahanura abajene fille bacu, ingene kizira yuko ushobora kuja kurongorwa ukiri vierge. Turabishoboye gutanga inkuru zubaka, turabishoboye gutanga inkuru zohiyanta abandi gusumba gutanga za nkuru ziza zicivutu na cyane cyane zitarizo. Ko twe turaba abizigirwa ko abantu bose, umuntu wese muze murabe no ikintu cyose kiba uzubona ka message madame la journaliste, monsieur le journaliste, iyi nkuru niyo kubera bari sûr ko twebwe irya nkuru dufise iriyo. Donc none twe niyo twatanga inkuru itariyo tuzoba dufashije iki? Bansavye yuko duhanahana ivyumviro ku ruhara rw'umukristo kuremesha umwizero muri ekleziya muri bino bihe koresheje ubuhinga bwa none. Nipfuza yuko iyi communication nateguye mpindura ingene tubigenza ibe échange, introduction à l'échange, kuko ikintu gikuru mbona twokweshanja ko ni ibi bintu cyane cyane musaseredoti yatubwiye aya madefi ahanze isi, ahanze n'abamenyesha makuru. Niyo nohera ko kugira na introduise iyi échange tugira. Mu vyitegereje dans ce monde actuel, les principaux défis turiko turatraversa ziba izo ngaha iwacu, ziba dans le monde, yazivuze patiri. Murabe ibi bintu vya changement climatique dans le monde, amadebagizi misagirwa, ubushuhe buhari, tukibaza ngo nivya hari Buraya ni muri Amerika, mugabo natwe bikadushikira. Izi nzuzi zigasesa Tanganyika rukirukana abantu, rimwe na rimwe ntitwibuke yuko ari kubera changement climatique. Iyindi defi patiri bireha yayivutse, izi conflits et tensions géopolitiques, les conflits armés, les conflits internationaux, les crises humanitaires qui continuent de menacer la paix et la sécurité mondiale. Ntiduhave twibaza ngo ibiriko biraba hagati y'Uburusiya na Ukraine ngo ni ibintu vyakura cyane, ngo ni 9000 km, alors que bidushikira natwe yebwe. Ibintu biriko birabera ngaha à l'est du Congo, tukibaza ngo c'est encore à 200 à 400 km, alors que l'impact idushikira natwebwe ngaha i Burundi. Les inégalités économiques et sociales dont il vient de parler, les disparités croissantes entre les riches qui deviennent de plus en plus riches et les pauvres qui continuent de plus en plus à s'appauvrir. Erega natwe biradushikira, turabibamo. Ibi ibintu yavuze l'accès inégal aux ressources et aux opportunités, tubibamo. Aba bana bacu baheza amashuri hagahera umwaka, imyaka 2, imyaka 3 ataronka akazi. Ugasanga umujene ahejeje ishuri agasigara yibaza none quand est-ce que moi je ferai mon mariage. Abahungu ba 35 ans, 36 ans, ugasanga bareko barapanga ati none jeho nzokuba kugwanje gute. Erega ni biriko biradushikira. Ntitwibagire nizi defi zindi zijanye n'aya mapandemi twumva et qui sont terribles. Il n'y a pas 5 ans hariko haravugwa ibi bintu vya COVID-19. Mbega mwarabonye yuko igihe la guerre entre la Russie et l'Ukraine yatanguye,
covid twaciye tuyibagira amamaske turata abanyaburaya basubira kwirukanga ahubwo n'abanyafrika n'abanyamerika batacambara ya mamaske none no kuvuga yuko covid byagenze parfois nous nous posons des questions yaje gute kwikiyihera brusquement bigenze gute ehera aba ubu ariko haravugwa ibintu byitwa mpox ubu naho ministère de la santé kiratubwira iti hari indi ngwara ije maladie a virus Marburg bariko baratubwira ngo igeze ngaha i Tanzania ngo yavuye hehe ngo muri za Senegal none tubaye abande izi terrorisme zivugwa muri Afrique de l'Ouest ukumva muri Chad ukumva muri Burkina Faso ukumva muri Niger ukumva muri Mali iyo terrorisme ikiratangura gufatira nibi bihugu wagira ngo vyarabaye preserver izi za Benin za Togo erega ntimugire ngo ni kure Al-Qaeda n'amabranche yayo Al-Shabaab ngaha muri Somalia nimave mwibaza ngo ibintu biri kure cyane ibintu bidutuma dushobora guperda l'espérance et l'espoir hariho n'ibintu yatucishirijemwo gatonyi vya technologie et éthique intelligence artificielle sinayigaruka ko kubera ne passé abari ngaha muravyibuka c'est le sujet qui nous a occupé pendant au moins 4 heures avec l'abbé Dieudonné nous ni mu professeur de l'université ntibutse izina giwe adusigurira ingene avec l'intelligence artificielle turi mu madanje menshi cyane aho umuntu bashobora kumuhindura imbwa aho umuntu bashobora kumugira ikintu gitangaza hariho n'ama-image jewe ya vraiment qui m'ont choqué notre pape bakamuca pari karasanga izimbwa ukabona umengo n'ibintu authentique intelligence artificielle tutayikoresheje neza igiye kutubera ibintu bibi cyane reka mpereze ku yindi defi nayo nyene ituraba l'immigration et les réfugiés twahora tubona mu myaka iheze abantu bava muri Sahel biruka baca muri désert bagatraversa la Méditerranée bagenda i Buraya none heraba nabo muri bihugu vy'iwacu les pays de Grand Lac natwe abana bacu bariko baragenda hehe Canada umwana w'imyaka 25-30 yumva umengo Eldorado ni Canada ni kugenda hehe ni muri Pays-Bas ni kugenda hehe ni muri Suède tukibagira yuko na hariya abariko baraja bafise izingorane nabo nyene les problèmes d'accueillir ces réfugiés qui leur parviennent il n'y a pas longtemps cyo kibazo nariko ndakivugana n'umusaseridoti ndamubwira yuko turakeneye une pastorale spéciale pour les personnes migrantes et les personnes en déplacement. Kubera abantu bariko baragenda barakeneye un accompagnement. C'est un grand défi, un accompagnement kubera iyo bagiye ntituzi bashikira ntituzi encadrement bajamwo ingene imeze alors que ce sont les nôtres, ce sont nos filles, ce sont nos enfants que nous ne devons pas perdre, qui doivent garder l'espoir et l'espérance. Jewe rero uko ikiganiro nagiteguye ndagihinduye kugira ngo tugire débat, tugire échange yingene l'espérance twoyishikako dukoresheje izi technologie turimo uruhara rwacu mu Kristo mu kuremesha umwizero muri ecclesia yacu muri bino bihe ya madefi duheje kuvuga dukoresheje ubuhinga bwa none ijambo ni gwanje ni gwanyu jewe mbere ngira mpere ku cambere twokoresha gute communication na connexion aya ma connexion twamama
kugira ngo turenforce l'espérance. Ico nico kibazo ca mbere. Ikibazo kigira kabiri, education et formation. Aya makuru turonka dushobora gukora ama formation sur les valeurs chrétiennes tuyadiscuta gute kugira ngo aya mateme d'espérance ajemwo mu byo duhanahana. Icya gatatu, accès à l'information. Twese ngira ngaha nta numwe adafise nawe no adresse email. Turaja mu ma video bimwe patiri yavuga ugasanga rimwe na rimwe ibintu baturungikira n'ibintu bidutesha umwanya. Mbega none iyo accès à l'information twoyikoresha gute kugira ngo dutange des messages inspirants et éducatifs. Icyakane, support et service, kugira ngo dushike kuri bien-être. Ko mbona ubu igihe kirimwo ingorane nyinshi za stress, anxiété, dépression, burnout, ama message dutanga yofasha abantu gute kugira ngo habe l'espoir, l'espérance, hakaba na bénévolat. Jewe mpora mbona abantu dukorana, jewe mpora muri commission vérité et réconciliation, narayibayemwo kuva muri 2017 mu ma fonction menshi, ndi chef de cabinet, ndaba chargé de la communication. Ubu narakukurutse depuis septembre 2023, mugabo nubu niyo ndi comme chargé de conseiller, de consultant. Mugabo mpora mbona bagenzi bacu bo mu yandi madini cyane ba Anglican, iki kintu cerekeye guhanahana ama message d'espoir et d'espérance nukuri baraturusha, nukuri les protestants baraturusha. Ni kubera iki twe tutobikoresha kugira ngo turungikiranire des versets bibliques zituma abantu bizigira? Ni kubera iki tutozikoresha kugira ngo ducreye des contenus ziha l'espoir abantu? Ni kubera iki tutozikoresha kugira ngo dukoreshe justement réalité augmentée, réalité virtuelle au service des expériences immersives d'apprentissage biblique et de prière? Nivyo bintu bitanu nagomba ko dufashanya muri aka kadeba tugire pendant 30 minutes. Ufise wese kinashikiriza agishikirize, mugabo dukomprena yuko la technologie moderne nous offre, nous chrétiens catholiques, des opportunités sans précédent pour transmettre l'espoir, pour transmettre l'espérance et renforcer la foi dans le monde. En utilisant ces outils de manière innovante et bienveillante, ils peuvent toucher des vies, créer des communautés solidaires et apporter un message de réconfort et de soutien à ceux qui en ont besoin. Naho nugururiye les échanges kandi ndazi yuko umwe wese muri twebwe afise ico abivugako. Nuko duhere ngaha, ugomba kuvuga ashirutoke hejuru, hanyuma duhanahana ivyumviro. Hari inyuma ndabona ugomba kudutangurira. Ego Yaga, ego. Nitwa Onesphore Nibigira, nkora mu kinyamakuru Yaga. Ico nagomba gushikiriza nukuri n'ikintu kimaze igihe kimbabaje, mugabo Imana ishimwe ndaronse akaryo ko kugishikiriza. Aha muri twebwe harimwo abantu bo mu bajejwe intwaro ndetse mu bisata bitandukanye. Mu bana bacu uravye bituriko turavuga, usanga iki gihe hariho ibinyene au nom des views, usanga hari ibintu turiko turagira bitanasobanutse, bitagira nuko vyitwa. Sino bidondagura kuko eka nivyo ngurwa mu kanwa, mugabo musubire murabe nimba ico gisata kitariho canke ibiriho vyokenera kuronka inguvu, mukurikire neza ya ma réseaux sociaux, murabe YouTube, murabe Instagram, murabe TikTok.
ibintu abantu bitwa influencer bariko baragira bo babona ko ari vyiza abarundi bamwe si bose ni bamwe kandi ugasanga n'abana batoye ugasanga ndetse n'umwana w'imyaka 11 n'itanu n'ine ariko aragira ibintu arahenye aragize iki babona ko ari vyiza kubera ko n'umuzungu yabigize uwundi yabigize nivyo abona niyo ndera afise umubujije azobona ati urandenganije mugabo simvuze ngo mubahane mubakankamire mubatera igitsure ntiyamenye bibi yakonga atariyo nahanwe nta kundi mugabo guhana nibicoke bije imbere murabona nk'ibiriko biraba mu Rwanda bimeze ukuntu ibiriko siniwe ndavuga no kubiba kubakuze twirwa turabona nyene kuri izo mbuga ndetse ugasanga natwe turiko turabihanahana ugasanga umengo n'abantu babaye modele kuri twebwe ono diviews n'ukuri murabe neza ico kintu kiraduhanze nyuma y'imyaka 3-5 tuzaba dufise societe yapfuye societe kabaye tugire Kristo murakoze cyane karibu aho ugomba kudusangiza nawe nyene experience nyine abibona iki kibazo kirakomeye avuze kubera cyane abajene bacu hagati ya 15 $, 20-25 nukuri barageramiwe n'ama image ateye ubwoba ateye isoni ari karamba washaka imbere yo kuvuga reka ndababwire gatonyi experience je mu mama aheretse kumbwiraho mu ngagara hari umuntu yahaye telefone Android umwana wiwe wa Kenza umukobwa uwo mwana haragera saa 8 y'ijoro akiri kuri Android akiri karara telefone mbega ivyo bintu uwo mwana wa Kenza Seza ariko araraba gushika saa 2 y'ijoro saa 8 ni biki mwe murabizi murabimenye ni wa mwana acaja mu ishuri ejo ugasanga ariko arasinzira ntari kariga twiyubara murakoze cyane jewe nitwa Rahisa Ndayiragije nkabanjerwe communication muri ONG locale yitwa Solidarité des Femmes. Ikintu nagire partage nagire niyibutse d'abord l'influence donc le pouvoir de la communication. Iyo tuvuze le pouvoir de la communication, jewe muri université nize communication audiovisuelle. Si vous avez bien remarqué, les cinémas, les films zasohotse depuis 2022, vous allez remarquer que nous avons un scène homosexuelle, que ce soit un film politique, que ce soit ingwano, que ce soit action, que ce soit un film uzosanga hasohotsemo bijya bintu by'amascene y'abahomosexuels. Pourquoi? Nukuza muribuka yuko communication ifise puissance ikomeye niyo yerekana aho le monde igeze. C'est par la communication batwinfluence inyambaro twambara, ivyumviro tuvuga, imishatsi ingene tuyisokoza, ingene dutambuka, ingene dukorera amapantaro canke tukayaduza. Toujours vous allez trouver ça dans les communications. Muzobisanga mu mafilm, muzobisanga mu maclip video, muzobisanga mu ndirimbo, même ukuntu abajene bo busanga bavuga ingene bi-exprima amaterme bakoresha. Donc c'est toujours la communication. Donc c'est pour vous rappeler que ciengaruka ku nyigisho twahawe umuntu atanga ico afise. Niko mu nyigisho ya mbere batubwiye dutanga ico dufise. Mu gihe muri twebwe tudafise ubu muntu, qu'est-ce qu'on va sortir? Ni ivyo nyene. Abajene bubu n'abakuze usanga dupasa umwanya munini ya cyane kwayo marezo sociaux. Ça veut dire que ivyo tubona, ivyo twumva, nivyo bitwinfluence. Ifura nzima ati none dukore gute kugira ngo duhindure ivyo bintu. Kuko on dirait que la tendance a changé. Même les journalistes, même les professionnels, avant igihe hariho iradiyo gusa ariyo mengo niyitanga amakuru y'ukuri wamengo biroroshe. Ikintu wumvise mwibarabara canke hirya no hino waravuga ati ndaza kuverifya numviriza mu makuru ku iradiyo ko arico. Mugabo ubu tout le monde est devenu communicateur niko navuga. Sinavuga ngo journaliste kuko journaliste kugira ngo ube journaliste hariyo des étapes, hariyo des études utegerezwa gukora. Ubu abantu bose barabaye aba communicateur. Umuntu wese ahari arandika hanyuma akinfluence comme Patiri Bireha yabivuze, ugaca usanga abantu turiko turarondera ama views, turiko turarondera amajeme. Ni turiko turondera ama views n'amajeme, turiko turondera amafaranga. Ni vya bindi yavuga turi mu macanja. Umuntu wese haranira mbega ndoniki.
même les professionnels bazi le danger bazi ikico bariko barambura kigira tubwiye ati iyo umuntu mwambuye kugira umusubiza agashamba biragoye iyo utanze inkuru itariyo kugira uyigarukane c'est très difficile mais abantu bashaka kubwira ati ubuzima buragoye ntegerezwa kuvugira ujye nyene ampa ico mfungura ugaca usanga rero twisanze on est conscient moi je suis sûr ko abantu bari ngaha benshi on est conscient y'ibyo dukora on est conscient y'ibyo tuvuga yuko atari byo qu'est-ce qu'on va faire alors nous twashoboye kuba conscient y'ibyo bintu tuze turamenya est-ce que iki kintu mbonye iki kintu numvise cavuye he cazanywe nani kiza gufasha iki ninagipartaja moi en tant que journaliste je namambona abantu benshi narabaye mumenyesha makuru Franzi Mangira ranzi twarakoranye na cyane iyo umuntu yumvise ibihuha hirya no hino ku marezo sociaux wewe nk'umumenyesha makuru akubonye umengo numwizera ronse arakubaza mbega ijya nkuru numaze imisi numva bimeze gute donc iyo wewe utanze inkuru nk'umuntu w'umuprofessionnel ucumengira iragize valeur beaucoup plus rero ari kintu no propose nuko twogira urunani utamenwa kare twari dufise groupe WhatsApp malheureusement narashanje nimero sinasubiye kuyibamo mugabo tukagira urunani ntamenwa twebwe nk'abantu baba professionnel nk'abantu baba Kristo yo gutanga amakuru meza ego ntituzobora abadu hirya no hino naho nyene bazoguma batanga ibinyoma utanga ukuri batanga ikinyoma mugabo nkuko bavuze l'espérance no kwizera yuko ivyo bintu bizohinduka parce que je vous jure la tendance a changé on dirait en fait je ndiko ndaraba umuntu akunda kuraba amafilme gose ndayaraba kabisa mugabo iyo ndiko ndaraba filme c'est pas pour kuraba gusa je vois le monde ahigeze donc c'est à nous de semer cette espérance dans le monde. Je vous invite tous yuko twogira urunana kubera jewe je nyene ntavyo nzoshobora patiri ibire yawe nyene ntavyo nzoshobora radio Maria yo nyene ntavyo nzoshobora itegeza gufashanya n'ayandi ma media yose n'ayandi aho dukorera ama communication abo dukorana ama filme kuko même si tu regardes les films zandika ubu amasene bakina ivyiyumviro biri mu bantu uzosanga za tendance ari mu bintu sexuel ari mu bintu byo kurenganya abandi ari mu bintu byo kugira gute ariko mu gihe tutanze ayo makuru y'umwizero pe ampe tuzocenda dushika kandi nahabone kumwe babiri ngaha ndabona turarenga 50 ngi bitwabikora ngaha turi 50 tukainfluence abandi dukorana hariya kubuzi nibaza yuko nta bizohinduka noneho sinibaza ndavyizeye neza ko bizohinduka mugabo partage nagenda bagirire no kuza muranaliza à chaque fois vous voyez une image à chaque fois vous voyez ibintu biharawe ku réseaux sociaux vous allez comprendre où est le monde aujourd'hui et où va le monde est-ce que dukeneye ko abana bacu abuzukuru bacu bagana hehe parce que nous sommes puissants les communicateurs je vous jure nous sommes puissants le monde yubakiye kuri communication muzora amakuru amaze imisi avuga France 24 ama media yose niyo makuru abantu bose baba bariko barashuhira n'ibindi byose basa n'abavyibagiye rero mu gihe dutanze l'espérance à chaque fois malgré les défis twumvise rero nibaza yuko ibintu bizohinduka tugire Kristo. Arakoze cyane Larissa twarakoranye ibya communication arabizi adupropoje yuko tuja hamwe hari undi madame oui venez madame nous avons besoin de votre expérience de votre proposition. aramutse cyane twa Francine ndio kubwa nkorera isanganiro bikuru ngomba gushikiriza nuko muri ibi bihe bya none tugezemwo twebwe amenyesha makuru imbere ya byose dutezwa kumenya ingena tuvyifatamo cyane cyane kubera ko twebwe kubera abantu bose ari twebwe bizigiye dutanze inkuru zitarizo donc nitwe tuba twahubije abantu niko no bivuga avec l'intelligence artificielle abantu baba biyumvira ati none ni c'est bon ou c'est mauvais ibi bihe tugeze murumva bimwe birafasha hamwe ahandi bikonona tweco duhamagarirwa gukora no kuba responsable tukamenya ingena tubikoreshe twubaka mugabo tutabikoresha dusambura hanyuma hari ibintu twigeze gukurikira vy'inyigisho bijanye na les VBG facilités par la technologie ugaca usanga kubera imbuga abantu bahurira ko zagwiriye niko
na za nkuru bamwe bavuga zicafuza canke zigira iki niho bariko barazicisha kugira binashikire abantu benshi. Ngaho je vous partage abantu inkuru twari kumwe n'abantu baravuga ngo turavuga ati nawe bijya ibintu byose biciye muri groupe natwe twebwe nk'aba responsable twiyumvira tuzi la vérification de l'information ngene igenda dusha twihuta kuzitanga uko nyene canke turabanza kwiyumvira tuca turafata ya masanamu ateye isoni muzi ashaka gukorokera muri groupe turabazanya entre nous tuti none hajya mbega zigasanamu canke hajya ama video ashitse wowe ikintu wihutira no kuyirungika no kuyifuta no kubanza kuraba iyo yavuye. Umuntu umwe ciratubwira ati umviriza tuho turiga ingena twohangana n'ibi bintu tije mugabo yarinze mucoroka ari yiwe akayipartage abandi bakayipartage jewe cyo nkora cyane ndamufasha kuyipartage si kubera nawe nyene ntaba yashinye kuyibika nimba yifashe hari mu bihe bitari byo agashima kuyirungikira abantu abandi bakayihana jewe sinje kwihuta kuyifuta ahubwo je nje kwihuta kuyiha abandi kuko hari naho na jewe no yikuramwe ikintu. Murumva rero aho tugeze no kuvuga umwe wese muri twebwe numva umengo arakeneye kwiyumvira ati si iyi nkuru canke isanamu ndayipartage qu'est-ce que je gagne canke muri société nigiki mfashije. Numva umengo turakeneye kwama la responsabilité du journaliste canke d'un professionnel des médias ikama izimbere. Hama turafise ubundi buhiga twagiye turigamwo bw'ingena ama information verifia zimwe ko ziri vrai canke ziri fausse. Umva zose ntizama ari amasanamu tuvuga navyo twoza turabikoresha. Hariho ikintu jewe namambwira abandi, soyons des acteurs de changement. Twebwe turabishoboye gutanga inkuru zubaka, turabishoboye gutanga inkuru zohiyanta abandi gusumba gutanga za nkuru ziza zicivutu na cane zitarizo kuko urumva parmi nous aussi hari abantu le scoop bayemera gose mugabo le scoop yoyo ihuriranye nuko atakuntu vyifashe. Murumva ko ntaco tuba turiko turafasha ko twe turaba abizigirwa ko abantu bose umuntu wese muze murabe no bikintu cyose kiba uzubona ka message madame la journaliste monsieur le journaliste iyi nkuru niyo kubera bari sûr ko twebwe ijya nkuru dufise iriyo donc none twe niyo twatanga inkuru itariyo tuzoba dufashije iki. Umva rero ko twagiriwe ubuntu tukaba abakristo numva umengo hari ibintu bimwe dukwiye gukoresha bigafasha ko nous construisons notre société hama tukumva yuko twebwe hariho intererano yacu twatanze. Murakoze. Twa Aristide niwe yandika sanzwe nkora ku Radio Maria ndi mu baremesha ikiganiro ndanyoteho. Je nashaka kuvuga ku kintu mwavuze cha ugwaruka ruja hanze mu bindi bihugu. Ugiye kuraba keshi usanga batafise amakuru ahagije y'ivyo bihugu baroyemo ndetse usanga batazi n'ubuzima bwo mu ivyo bihugu. Shaka mvuge mpereye ku karorero k'umupapa tubana niwe kesha akunda kuvuga ariko ara televiziyo kuri ajya mashene ya voyage bagiye nko mu gihugu bariko barerekana ubuzima bwaho niwe akunda kuvuga ati murabona yuko no mu iki gihugu hari y'abakene murabona yuko naho nyene hari ibibazo ndetse uravye no kuma ugize ubushakashatsi ukarondera kuri internet urasanga mu ivyo bihugu nka Amerika hari abantu biyahura bica abavyeyi babo ugaca wibaza mbega hari umuntu yo kwiyahura afise ubuzima bwiza hari umuntu yo kwiyahura ari mu gihugu yumva ko azobatekanye. Rero nk'aba journaliste twoca tubwira ubwo gwaruka tufise intambwe ya mbere yo kubamenyesha ati nubwo woja mu kirya gihugu nubwo woja muri Amerika siho haryoshe siho hahi ukamwereka uburero bwishi nk'abiyahura bari mu ico gihugu abashonje abakenye abarara mu miduga baba muri Amerika bisigura naho nyene hariho uburoro bwishi bubereka ukwereka ubwo gwaruka rushaka kuva mu gihugu hama bakabona yuko atari gihugu wo kwiruka ngo uzobushitse mu iparade ni gihugu uzosanga ushobora gusanga ubwowe gusumba ndetse dufise n'uburoro bwishi hari abantu benshi bagenda bakagaruka kubera vyasi umweretse uburoro nka bubiri yo cavuga ati kumbe reka mbanze mbaze
rero twebwe nk'amenyesha makuru abamenyesha makuru nivyo twari dukwiye gufatirako ndetse urabizi baravuga ngo iki gihugu bariko barakira ngo abashaka kujayo uciye ushira nko ku gasitatu kamubwira ati nubwo ushaka kujayo urabanza ubaza aya makuru ndabizi hameze uko muri iki gihugu uragira recherche kuri internet uzomenya ibintu bimwe bimwe nico kintu je nashaka kuvuga ku bintu mwani mwavuze by'abajene benshi birukira hanze ikindi numva no kongerako harakwiye inyigisho zo gukunda igihugu apana zijya zitangwa mu migwi iyi niriya ahubwo inyigisho usanga je mpora nimvira mbwira n'abajene ati burya nubwo tuba mu gihugu ntitugikunda kuko hari inyigisho umengo turirengagiza nk'umujene akakubwira ngo je nokunda igihugu gute je kitankunda igihugu cyo gukunda gute kandi ukibayemo ushobora kuronka ibyo ukeneye byose ndetse nta kintu ushobora kukiburamwo amategeko akwemerera naho bishika ukarenganwa si igihugu kikurenganije nakarenganye ukumbura ushoboye kugirirwa muga si igihugu rero je mpora nimvira ati hari inyigisho zikwiye kuronkwa guhabwa n'abantu benshi ngarutse kwico c'abajene baja hanze abajene nta mahera abafise yo mushikana hanze n'abavyeyi bayamuha sangagurishije itongo bisigura n'abavyeyi hari inyigisho bakeneye atari za nyigisho zo mu migwi kanaka canke iyi niri nivyo tugire Kristo abinyuma twava tubibagira ugerageze kuba bref kugira ngo turonka amatemonyage menshi murakoze n'amaproposition menshi nitwa Celestin Bizindavyi muri kaminuza nize communication des affaires mugabo birampa amahirwe kuja muri communication organisationnelle ndabona ibyo turiko turabamwo ibyo tumera nk'ababamwo ibyo dutinya kuvuga ko twobamwo kandi ariko karanga kacu aha ngomba kuvuga ku kintu cotuma tugira identité mu Burundi ugwaruka ntitukigira identité y'umurundi nagize amahirwe gutembera umurundi uri kuramaza ati uvuye mu gihugu iki arumva ko afise isoni ryo kwandika kuri passport ko ari umurundi kubera iki mu mutima hariyo hahantu hapfuye hahantu atakigenda hahantu Imana yamfasha no hava mbega abatwitangiye imbere mumaze kubona byinshi mubona uburorero hirya no hino mwoshobora kudufasha muri organisation zose zishoboka hakamwo umugwi ufasha ko ugwaruka ruhari gugumana identity kuko uyu uramuha akazi akaba yifuza ati Imana yamfasha ngakwiza ya passport cyangwa kwiza yo kuri haviza ngahunga ndashaka abantu bose bashobora gushika aho bikunda batubarize cyangwa badusabire entité zose zishobora gufasha ugwaruka tugumane identity y'u Burundi mbega hotine y'umwana w'u Burundi niyi tugeze mu mashure aho umwana wese ari désordonné ukaja kumubaza ugasanga ariko aho ngo mwigisha none umwana ariko yigira umwigisha cyangwa ariko yigira abavyeyi nimba yelma bashaka kazoza kejo nibatume umwana agende kwiga agiye kwiga bamwese ko ari kazoza kiwi watara ku muryango uyu munsi abana benshi ngaho mwibarabara bacunganwa n'umwigisha abafise imyambaro ibiri mu mpuzu iyo mwishure n'indi atari yo mwishure abavyeyi mudufashe muriko mutanga isuri yihe ku bana bacu sindabagira mugabo je ndafata nk'abacu kuko ndafise batoyi banje benshi mbona inyuma kandi bakambabaza hama mbega vision personnalisée ni yihe ku gihugu nibyo turiko turavuga ko communication ari Burundi tukabwiza kugira karanga kacu none umurundi ubwiwe atarinze kuraba mu Rwanda atarinze kuraba muri Congo atarinze kuraba muri Europe afise vision personnelle igiye nimba bishoboka mudufashe dusobanure tumenye umurundi cyo muranga vision personnalité tutarinze kuvuga ngo vision 2040 mbega umwana w'u Burundi yogenda yiyumvira iki mu mutima kuko bazohava bavuga nk'aho batera impuzu kudutwenza ngo uzova ngaho bwanyuma azozimya amatara bijya bintu barabivuga nk'ubwo twenga ariko birababaza kuko iki gihugu nahuye n'umuntu byatubwiye ati ndabasengera Imana ibime green card ndasenga cyane kugira ngo aya mahigo yose murondera hanze muyabure kubera iki bo barabona potentiel iri ngaha tuzohava baze kuhubaka dusubire gusaba visa yo kuhinjira kandi ari wacu ikimbabaza rero ni mudufashe habeho identité kuva hasi kuko ibipfira hejuru byatanguriye hajya hasi mutabona mubona ivyamwa bisesekaye hasi kubera vyeze rero iyo vyeze utazi mu mizi byabaye byabibweyo n'ubundi turacafise akazi kenshi mudufashe murabire mu mizi kuva mu ngo niba bishoboka naho bigoye kuko WhatsApp zigazirera umuvyeyi akava ku kazi ari kuri WhatsApp
ntazi umwana ingene yiriwe, azovyuka umwana amuhicaye cyangwa umukate, ntaza kumenya umwana yaraye gute. Abandi n'abararaye akavuga ati sinzi abana baje, umukozi arababona. Rero nimurabe bizohera mu miryango, urwaruka ruzokora ibiko birakoreka mugabo byahereye mu miryango, muri fondation. Murakoze. ese nkayaga yo dufasha kugira nk'udupostcard postcard mwe n'utwo dusigura yuko i Burundi kameme ari heza haryoshe kandi babigira neza. Iyo babigize nukuri turabikunda cyane. N'ayandi makonto nimwe nayo yerekana yuko kameme mu Burundi yereka n'igihugu ciza cifasha. Ndababwije ukuri, je imyaka nakoze muri JZ, abazungu twakorana barambwiye ikintu, umwe yarambwiye ikintu canshitse ku mutima. Yarambariye ati Franzima, mbega mwibaza yuko nk'ubu hoba catastrophe i Buraya, hoba catastrophe, mwibaze ko tuzoja hehe? Tuzoza ngahi wanyu, tuzoza ngahi wanyu. Ati murambarira handi hantu ku isi ushobora kugenda ukavoma amazi ukanywa, amazi yo mwibuye yandi yo musarara ni hehe? Ati muraraba kuri Mapemondo ahantu hari verdure, ahantu ushobora kugenda ukaronka ivyurya utarinze ukaronka amafruit, ukaronka amalegume udatanze amahera menshi cyane. Ati mwibaza ko rihehe? Tuzoza ngahi wanyu, tuzoza ngahi wanyu muri region de Grand Lac. Cyo kintu narakimbariye kabisa caranshitse ku mutima. Ntiduhave twibaza rero ngo turi mu bihugu vyavumwe, no, twaragize ingorane nkuko n'ibindi bihugu vyagize ingorane kandi tuzozivamwe. Hari umuntu yari yasavye ego, hari umuje uri kuri kamera no ushaka kuvuga. Okay, uyu muje nahejeje ucuza. Uturondera umuntu agufatira kamera. Ube bref. Murakoze, nitwa Elvis Nshimirimana, ndi umunyeshuri muri kaminuza y'u Burundi mu gisata cy'imesha makuru journalisme bac 3. Jewe nagize amakenga kuri intelligence artificielle, ubona ko ibandanye ba evoli ku rwego ruteye ubwoba. Mbere mwatwaje muti none dukora iki kugira ngo ibintu tubivemo canke dushobore kubihazova? Yezu niwe yavuze ati ariko arasabira abatumwa ngo mukama ntubakure muri ijasi ahubwo nubakomereze muri ijasi nyene kugira ngo ahubwo bandanye kwibarindiramo. Jewe rero navuga nti mwebwe muri bakuru bacu, twebwe abajene turafise ikibazo novuga gikomeye ca manque des informations canke manque d'encadrement niko no bivuga, parce que uri kuraba jene no musi ukuntu tumeze nta makuru menshi dufise kubijanye n'aya matelefone yacu. Ego nivyo turayatunze, mugabo uzosanga tuzikoresha muri vya bindi novuga ntibidakenewe cyane, kandi hariho ubundi buryo twaye kubikoreshamo byari kutugira akamaro. Rero novuga nti mwebwe muri bakuru bacu mumaze kuronka ama experience menshi kubijanye na communication na information, muraba muri bano bajene twe turi muri za kaminuza muri secondaire mukagira wo muri des associations des groupes kugira ngo uwo mubasi muze muratwankadira na bukebuke. Ego nivyo turashobora twebwe abakristo bamenyesha makuru kumva ko twoshobora guha message bagenzi bacu. Uno musi umuhaye message arakubwira ati wewe nturi au top, umubwira ati rega la fille uri kurambara nk'uko, avuga ati we nturi kurajana n'igihe. Rero urumva ko naho babigoye turashobora kugerageza ko twoba umuco w'abandi bamenyesha makuru aho tuba duherereye. Ariko ico ncangaruka ko twebwe nyene abakristo bamenyesha makuru novuga ko twataye ico twokwita kakaranga k'ubukristo. Meme si twotangaza mu makuru cyangwa tukavuga mu makuru, hariho ukuntu iyo tugeze muri ajyandi mamiriye atari mu isengero dusanga twahinduye situation tukaba nk'uruvo abaruzi. Donc umubonye ngaha anya mugabo ageze mu kabare ugasanga yabaye umuntu, ageze aye muri karite agasanga yabaye umuntu. None nzomu influence gute? Kandi nanje abonye ko meme si je suis le chrétien après la messe cambo yondi muntu. Turakwira natwe kwisuzuma ava yuko duhindura abandi tukaraba koko bwa bukristo turiko turabugendera. None rero novuga ni aya ma intelligence yo yaza twonona ku rugezo ruteye ubwoba. Jewe ndibuka niga muri secondaire j'étais capable ko noshobora gufomira ngira
hafi nk'impapuro nka zitanu arizo twiga mu situation d'intégration tugakompoza icyongereza igifaransa j'étais capable de composer kandi umwigisha akabishima mugabo no munsi n'umwana ambwiye ati mfasha mbega isije pour ndayideveloper mu paragraphe nk'uko donc sanga yase kuva yangoye aca sanga simbiye kuri telefone igaca kugira inkorere rero no munsi ndarogereta gose jewe kubona ko ya capacité nari mfise muri secondaire itakibereye niyo mfise muri kaminuza rero turakwiye information zikwiye na encadrement zikwiye kugira ngo ino evolution y'amatelefone n'amateknoloji bishobore kugenda neza. Murakoze nawe cameraman. Murakoze, jewe nitwa Ntwari Olivier, mu buzima bwa misi yose ndi umuinformaticien mu bari batumiwe natwebwe twarimo. Icyo nagomba kuvuga nibijanye no guhinyanyura nivyo no munsi beshe bari hano n'abamenyesha makuru novuga bandika mugangira no guhinyanyura birimo. Jewe niha mu mutwe bajya ba designinga bijya bintu namwe mubona bitabereye. Bamwe bavuga uri kura papa ariko asanga izimbwa n'andi masanamu y'ibitera soni mukunze kubona. Jewe rero nagomba kuvuga nk'abantu bahinyanyura nukuri ibyo bintu ngira ngo nkuko bahora bavuga ngo patira karira baje hano nibaza kataba hari kubijanye no guhinyanyura nibaza bata abantu bohinyanyura ibintu nkabijya bari ngaha nubwo patira karira baje reka tubivugire ngaha mugabe bizoshikira n'abandi. Icya kabiri cyo nagomba kuvuga rero kuri mwebwe wa journalist muhora mubona titre ivuga ikintu ukumviriza ukazorindira bya bintu bandika ko birimo ukabura. Sigara ndibaza none aba bantu barize kumenyesha amakuru cyane ari amajambo bacishijemo wasigaye nivyo twese turamenyesha amakuru sinzi gusa iyo twavyigiye je nabwiye ko ndabigerageza bukebu muga twese twarabamenyesha amakuru ikibazo no kumenya amakuru dushikiriza kuntameze ari ntanza karo kuri byo kuri YouTube nizere yuko mu bantu bari ngaha tutokivuta abantu nibukangira hareze imyaka 5 bakavuga ibintu ku buryo bimwe twavuga byo kwizera byo kwizigira ukibona iyo titre yonye n'umutima ucuvuduka. Rero nibaza ko bari ngaha twogerageza utanga ro message ku bandi kugira ngo iteka ry'umuntu ubuntu mu bantu bwaragiye ku buryo usigara wibaza nayo makuru bamwe bashikiriza ukuntu bimeze. Uko rero kugira ngo sindandire twebwe nk'abamenyesha makuru b'abakatolika dutanga inkuru zihumuriza zitanga umwizero kugira ngo tuzoshikire bwa bwami bw'Imana tugire Kristo. Naganze Kristo. Uyu mumama nawe nyine agomba kutuganirira. Karibu. Tugire Kristo. Jewe nitwa Ajeneza Joanita nkabandi umufasha ubutumwa muri Radio Maria. Jewe ikimpagurukije nje gusaba ubufasha mukundi hariho kuri ku ma réseaux sociaux ikintu kiriko kiratwicira abana cyane gose citwa Snapchat. Murayibona ifise abajene cyane gose gusumba abantu bakuze. Hariho rero baratoye ifason y'ukonona abana bacu ubu ntibakija ku ma WhatsApp kuri Facebook ubu niho bariko barakorera. Hariho rero page y'umuntu yitwa Olitrack yitwa Olitrack Olivier avuze nagira ni Oli ni wenyene Olitrack. Rero iyo page ni page ivuga ko ibintu bikorwa mu ngo nk'umwana w'umugore nk'umufasoni akagenda agatanga témoignage ingene ajyamana n'umugabo ingene avanga n'umugabo ingene ahanura aba jeune fille bacu ingene kizira yuko ushobora kuja kurongorwa ukiri vierge abahungu ingene bashobora kubaho muri ubwo buzima badafise amafaranga abagore ingene bagendana n'abana bakiri bato abahungu ingene bagendana gutyo. Ni page iri kwiratwononera abana aterpo mudashobora kwibaza umwana ubabana bacu urashobora ugasanga nka equipe jeune umugenzi w'abajene cyane gose murambaburira gusumba abantu bakuze urashobora gusanga ndafise groupe y'abana bashika 12 ugatusanga bicaye mu nzu bari kuri Olitrack ngo wumvise ivyo yavuze kandi baravuga baraprecisa amazina y'abapapa bagendana nabo. Ni page isambuye ingo cyane gose ikavuga aba bagwiza tunga cyane gose cyane
nabo bahabara babo bagendana nabo bana y'imyaka 15 10 n'ingahe bagendana byose bakagenda nto byaje bya dadi bya mami tontonde iyo page no kuri jenje gusaba ubufasha ntibishobora ko mugira urunani mukaza muraraba abo bantu batwononera abana mugaheza mukamushikira mukayibloka iyo page kuko vraiment iraskandaliza intimité y'abantu hari n'igihe bashobora aba docteur bakaze aba coroneri bande niho bavugirwa rero ni page ijamwe abana gusa si page y'abantu bakuze murazoheza muyirabe musanga mu matelefone y'abana gose kandi bahana de so kuvuga ko yinjiramo koma uyinjiramo kubera uri muri yo circuit nawe rero ugatusanga rero abana bacu unya ntibiyumvira kurongorwa ntibiyumvira kurongora biyumvira kujya l'argent facile kwavuga nk'umugore akavuga ingene aronsa kubera agendana na sebukwe yaronsa ama parcelle yubatse yamuvyaye ku mwana agatuka umugabo wiwe ko atacashoboye ibiki ivya bintu nyene biteye isoni bigasoma abo bana mwumva abana bacu bariko baja hehe n'abajournaliste rero nagomba ndabasaba ubwo bufasha no kuri iyo page muyirondere muheze murondere uwo muntu mumusabe ageze ngaho tugire Kristo. Urumvise mwe twavuga bigeramiye ugwaruka rwacu none ugwaruka gusa mwumva ko nabakuze naho bamwe bavuga ngo naba BBC no kuvuga born before computer yuko nabo nyene bibe impact ariko dufate témoignage urashobora kudupartager tugire Kristo. Je nitwa Ntihawose Emmanuel nkaba nkora mu bijyanye na communication muri Paroisse Yohane Batista Mweranda. Icyo nashaka kumenyesha muri rusange twavuze byinshi ariko ngo ija kurishera ku nama kandi iyi vision turiko turajamo twe turi ngaha ndibaza ko tuko turakura ko turava mu nzira ariko aba bana bari muri ibi bintu biteye ubwoba baracari hasi. Nashaka guhamagarira cyane abavyeyi bamere magabo ro kuvuga naho ubuzima bw'isi butugoye abapapa n'abamama nibahane umwanya nkuko tuzi neza yuko abavyeyi b'abapapa baragerageza kubonera abana hari ico bazoba hari imbere bigatuma kumbure bakara mu ngo bagakarira abana bakabatinya. Abamama nabo rero nibafashe kugira ngo twubake uburundi bw'ejo duhereye hariya hasi mu mizi. Jewe ndavye nk'abana buno munsi hari ishure mpagarariye nko userukira komite y'abavyeyi nisanze nabaye umuencadreze bivanye nuko ibi bintu ibikorwa nkora bijanye bisa n'ibyo kubimenyesha amakuru nko mwabivuze cyane ndatora amakuru hirya no hino aho usanga atamwana acubaha umuvyeyi umwigisha plito umwana arindira umwigisha kugira bajane ku ishuri umwana ugasanga ivyo reglement scolaire musaba abitunganya uko ashitse imbere y'ishuri orke umwana yagombye kwitunganya akiri muhira ava yuko ashika ku ishuri. Rero nasaba cyane nshimitse aba basaserodoti nibo kumbure ijwi ryabo rishika kure namwe abajournaliste kandi nivyo muragerageza hari ibiganiro muza mutanga ku maradiyo mwitaho kucanke kuriya tugerageze duforme urugwaruka aya matelefone nitwe abavyeyi tuyagurira abana umuvyeyi arabe eske umwana iyo telefone ikeneye kwikoresha kuva ryari mbega umwana yiga ari muri Ecofo arakeneye gutunga Android ko mbona ivyigwa bigorana kumbure orere y'ishure usanga ifatanganye ugashiramo n'akarugo k'umwana mbega uwo mwana umuguriye iyo Android wifuza ko azokoresha mu mwanya wa ryari. Je tugize inama y'abavyeyi kenshi atari ngaha kumbure mu gisagara ca Bujumbura mwana waho aca ubwenge hakiri kare mugabo nabyo twamaze kubona yuko bitabereye cyane twabona yuko nkuko ubushikanganje bw'indero bubikora umwana yotunga telefone ariko araheza imanite niho umwana aba ariko arakura mu mutwe azi ico ariko arakora. Rero ava yuko aheza iyo imanite abavyeyi nidufate akanya turondera akanya duhereze urwaruka rwacu kugira ngo ni communication turiko iri kwiraba ayo makuru batwara
tugerageze kuza turabakeburira hariya ku ziko komsa nabo bazogere mu ibi bihe turimo baririshe ku byiyumviro byubaka gutyo niho tuzoba turiko twubaka urundi bw'ejo tugire Kristo. anatanga yuko iyi manifesta urashobora kuza nawe ukadupartaja. Murakoze, jewe nitwa Desire Nsengiyumva, aba ndi mumenyesha makuru canke umu communicateur paroissial mu Kanyosha. Ni suggestion par rapport ivyavuzwe byose kuko byose murumva ko ari ibintu byubaka, ariko niyumvira nti mbega none ko tumaze kuba tugira ihuriro nk'iri kandi si rya mbere si n'irya kabiri, nta kuntu ibi vyiyumviro duhanahanira ngaha tworondera ubundi buryo bwo kubandanya tubisimbataza. Ariko niyumvira nti nimba vyokunda mwodufasha hakabaho plateforme ishobora kuduhuza. Sinzi ngene ko mwoyubaka mugabo tukabandanya tuza turanoganza ibyo twagiye turayagira ngaha, kumbure ngira ngo byoshobora kudufasha. Uyu mama yavuze ibintu ngira ngo peut-être twese tutari tuzi canke bizwi na bake. Murumva ko hariho ibintu bikorwa canke biba hirya no hino aho tubaye tutamenya, kumbure ngira ngo tugiye turabihanahana ko ivyiyumviro nk'abakristu bajejwe kumenyesha amakuru, twagerageza kuja turatorera inyishu ibibazo bimwe bimwe. Ego cifuzo canje cyari ico. Murakoze cyane. Sodicom ni dufedera ngaha no kuvuga yuko ico ciyumviro bokinota kugira turabe ingene two create platform yeduhuza. Hano ubundi yagombye gushika. Murakoze cyane ko mijambo ndabaramukije mwese. Nitwa Joseline Ndikumasabo, jeje kumenyesha amakuru mwishyiramwe SOS Village d'Enfants, ishirahamwe gitaho ineza y'abana n'imiryango ifise ibibazo by'uburezi. Jewe sinza guteba, nashaka kuvuga ku kintu kijanye n'amajambo dukoresha nk'ama organisation non gouvernementale canke meme n'abamenyesha amakuru. Iyo turiko turatanga amakuru ajejwe no kumenyekanisha ivyo dukora mu buvugizi bwe bita plaidoyer canke mu bijanye no kurondera uburyo amashirahamwe akoresha, kenshi tuba turiko turavuga abo dukorera, no kuvuga bamwe twita benshi aba bénéficiaires, twebwe iwacu tubita les participants au programme. No kuvuga ngo usanga turiko turakoresha amajambo kumbure umenga arabasuzuguza, umenga arabasubiza hasi, usanga turiko turavuga ngo imiryango y'abantu aho nikora, impfuvyi n'ibindi. Reka ngeze ngaho kubera ndi muri domaine de l'enfance. Iyo uvuze umuntu ngo ni impfuvyi umenga ni situation atazovamo, canke ugasanga donc umenga ni situation yisanzemwo ashobora kutazovamo. Mugabe iyo uvuze ngo abana batagira abavyeyi, birumvikana yuko icabaye kugira ngo abe muri iyo situation. Iyo uri kuravuga ngo imiryango y'abantu aho nikora, biratandukanye naho wowe uvuga ngo imiryango ifise amikoro make, kubera yuko niyaronka ayo mikoro byumvikana ko situation arimo izohinduka. Rero jewe nashaka nsabe abajeje kumenyesha amakuru mu organisation atandukanye hamwe n'abamenyesha amakuru, tugerageze turabe ayo majambo ashobora gukomeretsa abo turiko turavuga, canke ashobora kumera nk'ayabasubiza hasi, abasuzuguza. Turabe bishoboka tunagirira urutonde, hanyuma turabe imvugo itoza ibasubiza hasi, itoza iba yerekana yuko umengana abantu ataco bishoboje. Twerekane yuko bari mu bibazo niko mugabo hariho terme yakoresheje Patiri Bireha, twerekane yuko hariho une transformation positive ishoboka kuri abo bantu turiko turakorera ku migambi. Murakoze intererano yanje yariye. Ndabaramukije. Nitwa Badan Fistel Akimana, arera mu communicateur muri paroisse Saint-Michel. Jewe ikintu ngira nshikirize bona ikintu iyo nuguruye
telefone ngiye kuraba amakuru manza kuraba canke televiziyo ikintu cerekeye ajya ama info aca munsi bayita ama message urgent. Sinzi ko iyo abantu bariko bararaba umuntu amanza gutiha attention ku ma message ari urgent ava yuko akurikirana information iri donc bariko baravuga. Je rero ajya ama information aranyenteresa gose kuko niyo akubwira en résumé ibintu byinshi biriko biraba muri uwo mwanya. Gusa ikibazo gikunda kuhaba ni kuri interpretation. Kuko urashobora kubona nka insandi iriko iraba ubu muri Los Angeles ukabona donc batanga ama information yerekana donc ibintu bimaze kononekara byinshi par rapport y'ivyo bamaze gusova nk'akarorero. Rero nkaca mvuga ati je nk'umucommunicateur ni yahe nyifato ngira kugira ngo nakire ivyo bintu canke nk'umuntu ariko arambaza ati burya nta information wompa kuri situation iri kiraba y'ibi bintu, wewe uba waronse iyo information d'urgence uyikominika gute kuri uwo muntu kugira ngo ntamuke kuri Kristo? Navyumvise ikibazo ciwe nacumvise. Abize journalisme n'abayipratika barazi nyene babigenza ikintu bita recoupement des informations burya kiradufasha cyane. So kuvuga yuko kibonye hamwe kuca ufata ico cawugurura karaba n'ahandi hose nyene bareko barayivuga kuko nimba mutabizi izi les pays avancés les pays développés burya hari ibintu batinya kuvuga. Baratinya kuvuga amabilan iwabo y'abantu bapfuye kubera bifise impact kuri opinion publique yiwabo. Bumvise ahantu hapfuye muri Amerika naho baba abantu batanu iwabo ni catastrophe muri Moyen-Orient abanyisrael muri Israel hapfuye abantu 10 ni catastrophe. Baratinya reko vyerekana. Twe twarabibonye dans les années 90 hakiri ko harabagezya ntambara muri za Iraq. Muze murabe abanyamerika bariyo bariko baragwana nta kiziga na kimwe c'umunyamerika uzigira ubona muri zirya ntambara. Kirazira kubera bacerekanye iwabo ni catastrophe na ministre de la défense ashobora guca démission uwo munsi nyene kubera ntashobora gusigura ingene ntabasha gusigura ingene umunyamerika yapfiriye mu hanze mwe nuko biragoye. Narakoranye n'aba Hollande c'est la même chose. Habaye incident irimwo militaire néerlandais ministre de la défense bararaba mutumye kuja gusigura muri parlement ingene ivyo bintu vyagenze. Baratinya cyane ikintu citwa opinion publique iwabo. Mugatwi iwacu mengo hapfuye abantu dans un accident de voiture abantu 200-300 umengo ni fait divers. Ahandi ni catastrophe baca batuma kumushikiranganje wa transport bati sigura ingene abantu 200 bashobora gupfira mu modokari muri transport en commun kandi bakamupressa yuko ateza kudemissiona kubera ivyo bintu ntibibaho. Kirazira ko abantu 200 bapfira rimwe dans un accident ari ujejwe ibi vya transport. Biragoye. Jewe nifuza yuko Patiri Birehayoza kugira ngo abari bagira conclusion mu gusozera. Mwavuze ibintu byinshi cyane twabiretse kugira ngo ibibazo bize de façon vraiment tout azimut. Nibaza yuko abo muri centre Sedicom bazoheza bakavyegeranya bakabihanja bagaheza bakabidukuriramwo ibindi byo dufasha kudusubira kwegerana tukaraba ibyasigayemwo ibibazo kugira ngo bitubere akajyo gusubira guhura. Hari ugeze kuvuga ati turakeneye kugwiza imyanya yo guhura kugira ngo dushigikirane dufashanye dukomezanye nubwo tutashoboye guca tubishika ko en detail mu bintu bifasha mu kurema mu gukomeza
ukwizigira turagutwara aussi communautairement. Hariho amarealite agoye kuafronta umuntu umenga ari wenyene. None nibaza yuko ko twamaze kuronka un centre nk'iyi tuzeza dusabe kumbure baze baradufasha kandi ngira ngo baravyitwararitse kuza baraturonderera imyanya yo guhura ngene twoza tukubaka une communauté vraiment catholique y'abamenyesha makuru y'abajournaliste n'abakommunicateurs bari mu mice myinshi y'ubuzima kugira ngo dufashanye gutwara ibanga ryo kuba umukatolika mu mwuga wacu kugira ngo uhinduke nk'uko papa yabidusabye ejo hahise ucike koko ubutumwa ucike une mission. Ngira ngo kandi turimirije n'ibihe bitoroshe dukeneye guhagararira ukwizigira. Murazi yuko mbere n'umunsi mpuzamakungu wagenewe ukumenyesha amakuru, Journée internationale de communication sociale, igiye kuza mu gihe muzi yuko kitama coroshe igihe kijanye n'amatora. Sinzi yuko murabizirikana. Mbega ico gihe ni kibazo gikomeye. Tuzokibamwo gute? Nk'abamenyesha makuru barangura umwuga wabo nk'ubutumwa comme une mission umukama bahaye mu buzima bwabo mu gihugu cyabo. Tuvyitegurire ngira ngo kumbura umisi imbere tuzoronka imyanya yo kugira ngo dufashanye ingene twogira igihagararo ciza cy'abamenyesha makuru nk'abakatolika. Ibibazo byose rero mwashikirije je numvise umenga hari nk'ibibazo byo gushikirana tukagira une communauté y'ahantu dufashanya yego mu gufiltra mu gutahura ivyisi igezemwo ivyo eklezia igezemwo. Je namye mfise même un rêve yuko twogira un centre yoba comme un centre yo gutretamo ama information y'abakatolika kugira ngo dushobore kugwanya la désinformation, tukaronkamwo n'ivyuma bikomeye, tukaronkamwo ubuhinga n'ubumenyi bwo gushobora gufasha abantu. Inkuru zimwe usanga zirimwe ama intox ama infox n'ibindi byinshi, tugashobora kushira habona ibintu bimwe vyinyegeje, abantu bakaronka inkuru nziza inoboye kandi imeze neza. Un centre nk'iyo twari tuyikeneye. Biragoye kumbure ko umuntu umwe avyishoboza, twari tuyikeneye kugira ngo un centre de traitement y'ama information aca cyane ku ma réseaux sociaux aya nyine agira le buzz kugira ngo dusange turiko turakurikira ibintu birimo ibinyoma birimo umwijima. Ariko kandi hajemwe n'ibindi bibazo twumva yuko hakenewe kubandanya twita l'éducation à la culture des médias, surtout les médias ziza bino bihe zifatiye kuri les réseaux sociaux de la nouvelle technologie, kuko zizobandanya zizana ibintu byinshi, la technologie gumitera imbere gose gusumbya. Ngira ngo rero centre yacu iracyafise ubutumwa bwinshi, ariko kandi na twebwe tuheze twunganire. Ngira ngo bazotubwira uko ngene tuzaturunganira kugira ngo dutange umwanya wo gushobora gufashanya guformana. Nagomba mu gusozera rero mbandanye ndabibutsa yuko twese handi haza umwe wese ku giti ciwe, ariko kandi no mu kinyamakuru akoreramo ategerezwa kwiyumvira ingene afata engagement yo kuba umuntu atanga kwizigira gushingiye mu kuri, ukwizigira kuvyara ingoga shasha zo kubandanya dutegura kazoza keza mu kuringaniza kubu kacu neza. Ko ari batatu ico bahurije ko ngo nuko abamenyesha makuru bogira uruhara mu gutanga inkuru zotuma abantu bagumana ukwizigira.